синнер прайзына килген ӱчӱн алғыс, я, хакаснаң апарчабыс пу киректі. Мин сағыс хайдағ пу киректің чізе, пу блог кирегінеңер, сайт киректерінеңер. Минің позымның сағызым, ол чӱрексіпчеткені тирге кирек чізе. Пістің хакас тілінең интернетте материаллар асхынах. Асхынах тізе, ол чоғыл даа тирге кирек. Асхынах ол ниме. Пір, и аны кӧзіт пирерге сағынчам, ноо ниме пістің интернетте пар, и хайдаң тузазы чізе кирек, ол піске хакаснаң блогтар идерге обязательно сурғанда чізе. Мин дее сағынчам кирек, и айғасчам пу блогтар кирегінең, я, и ниме. И, в общем, ол киректі ам чарыт кӧрерге сағынчам, хайди, ноо ниме хоостыра хайди. Ол пастағы, ниме, блогтың темазы кирексінізі, тузазы, алза парза. Кӧзіт пирерге. Вот, кӧріңер, блог теен позы сӧс, хайдаң ол пӱткен, тик нимес, нимезі хоосталғаны, саба ниме итче. Ну, хайтпас, позы блог теені, ол пістің компьютер интернетте килген тузынаң сығара тӧреен, веб, орыстап тізе сеть, сӧстең пӱткен, и ол лог теені, ол журнал, англий тілінең, ол ікі піріккен сӧс, анаң пу парған веб-сайт, веб-лог, андағ нимелердең. Но олаң иди чоохтаза, ол улуғ ла сайт, блог чізе, улуғ ла сайт, прай андағ нимелер, улуғ программалар анда кирек, аймах пасха нимелер. Че блогтың ӧӧні тилче кізінің пос алынҷа хайдағ-да темазы хоостыра, кізінің темазы хоостыра. Ну, орыстап чоохтапчалар, дневник кӧрімге алза чізе. Кізілер пасчаңнар, мының алды дневниктер апарҷаңнар, и хайди-да пу улуғ тема сағыс килген интернетке, кізі позының сағыстарынаң ӱлес, че чонға чоохтапча. Ну, андағ электронный дневник орыстап чоохтаза, я. Ну, мына анда пазылған, алынҷа кізінің алай ба кизек чонның сағыс-сырыстары, чӱрексіністері, я, кӱннең кӱнге арса, оларны пазар, хайди-да киптігліг изері пазығлары. Пазығлар, ол, ну, мин мында тузаланчам ол сӧстең, хайди пазығ, запись, орыс тілінең тілбестезе, пазығлар, я. Хайдағ темалар? Блогтарның, оларның темалары аймах пасха, мында постаңар блогтар апарарға чарир, кӧбізі постар апарчалар, я. Анаң кем-де тоғыс постар хайдағ-да темалар апарча, кем-де чайаачы пазығлар, наука істезіглері, я, хабарластығ блогтар пар, ну, оларның кӧптер олар. Темалар, видеоблогтар пар, мин аны кӧріглер чыындызы адап салғам. Хабарластығ пазығлар, ну, пазығлар, записи темі, аны сизінерге кирек. Сомнар изерізі, сомҷылар, фотоблогтар пар, я, кізілер сом суур постарының нимелерін чарыхха сығарчалар. Чӧрінділер, чӧрінді, мин аны хакас тілінең сӧс итчем, на сӧс, софт. Ноға чӧрінді, аны чоохтап пирем соонаң. Программалар. Ӱгредіглер хоостыра хайдағ-да блогтар, садығ кирее, ну, пір сӧснең чоохтаза, блогтарның аймағы тіп. Анаң, ну, хакас тілінең блогтар пӱӱнгі тустаң алза, хомзынысха чоохтирға кирек чоғыл, я, ну, пір кӧзідім пар, прай чӧріндізінең иткен, пу блог чіли иділген, сибирь.сайт, мин аны позым иткем, позымның блогымны хакас тілінең, мында орыс тілінең пар, я, кӧрімі пар, піди, ам интернет тоғыннарына пасса, мында сайт азып пирерге кирек. Сайт азыларны ссылка хоостыра кӧріп чӧрчезер. Я. Ох. Пу соңдайынҷа иділген блог. Пу, кӧрінминче, сайт мында кӧрінминче. Кӧрінминче. Я. Азылбинча. Я, вот. Ниме. Изеннер, изеннер. Ну, вот, хомзынысха чоохтирға кирек, мында, я, астыра технически киліспинчелер нимелер чізе. Интернет кӧзіділбинче, я? Чоғыл ба? Чох, интернет нимезі Азылбинча. Позы презентация вообще, а интернет ссылка. В общем, андағ пар блог, ну, піс аннаң андар парчабыс. И блогтар хайдағ пар. Пар тикке иділчеткен блогтар паза ахча хоостыра. Ам ахча хоостыра хайдағ, андағ нимелерді кӧптір, проекттер, интернетте кӧптір, сірер постарыңда реклама кӧп кӧрчезер, я. Вот піс идіп аларзар постарыңа блог, я. И тадарларның аразында, хакастарның аразында пар пір кізі, ол LiveJournal андағ проект пар, .com, анда позының блогын идіп алған, ол килче кізі, вот, пӱӱн танчазар чох па, мин ол кізіні сынап чоохтаза танминчам. Аның пар, ниме, Соңнар блогы, мында вот ол аның блогының страницасының чардығы мында. И Кильчичаков фото Яндексте пассар, ол страницаға килезер и табызар. Ол чир ӱстӱнҷе чӧрче, пенсияға алтыннаң сых парған кізі. Аның кӧп сомнар, хынығ сомнар, и ол хайди-да, ну, в общем, орыстап чоохтаза, профессиональный версия кирек там. Хынығ, хынығ сомнар пида кӧп, а чир ӱстӱнде кӧп-кӧп сомнар аның. И пу тихе блог, ол LiveJournal, аның проекті, и ол анда киліп, анда чарыдылча полған кізі блог азып аларға, и кізі вот ахча парған тимнең кирек чоғыл, проект тимде, ол анда позының блогын апарча. Анаң андағ ох оңдайлығ блог, аны удаа олғы сірер аннаңар танчазар, идӧк позының нимезін анда удаа апарҷаң, ам кіргенде кӧрзем, уже иди тың тілім ол анда паспинча, мының алнындағы чіли, ам сизінгенде ол YouTube сари кӧбістің культура министріне хада олар килген, ниме, пасчалар, влог тіпчелер. Ол Стас Удужеков, я? Я, Станислав Анатольевич Удужеков. Аның блогын, ол мындағ хынығ оңдайлығ кізі, піди, хайди тигі, тадарнаң ӱртӱп арах чоохтаза, ну, хазыр арах оңдайлығ, пірее чирде піди ынчых суғыпча чізе, таластығ арах нимелерді сығарыпча. И аның комментарийлері мындағ, пос оңдайлығ тіпче, я. Че аның піди таланты пар кізі ол, ол пілче, хайди-да оңдайлығ, хайди кізілерді пу, ниме, тартып аларға чізе, ниме. И аның позының хығырығҷылары пар. Аның хығырчаң кізілер, и талазығлар аның кӧп, и кізілер килчелер, аның комментарийлері. Ну, аның прай орыс тілінең парча, я? Прай, я, орыс тілінең. Мин чоохтапчам, сағам кем хакастар, постарының блогтары пар орыс тілінең. Я, аның, ниме, хакас проекттерін аның кӧзідерім. Ну, пу нимелернің ӧӧні хайдағ LiveJournal кӧрчезер сірер анда, ол тикке проект. Андағ проекттер кӧп интернетте. Блогер пар, Гуглдың проекті, ещё пасха проекттер. Сірер килчезер, андар и постарының блогтарын киріп, ахча хорадарға кирек чоғыл. И апарчазар постарының блогтарын. Че мин хайығ салыхчам пос оңдайынҷа итчеткен кізілернің пірсі, вот, пу блог оңдайына чағын, мыны блогта тигі чарир, я, пу уже Кобежикова, Татьяна Васильевна, сірер аны танчазар, пістің хам оңдайлығ кізі, я, чир ӱстӱнҷе идӧк кӧп чӧрче, и ол постың чорығында полчатхан сомнарны удаа сығарча, и аның сайты пар, ӱнетін kobezhikova.ru адалча, пеер кіріп килзе, кӧрзе, анда кӧр поларға чарир, хайдағ нимелерні, мероприятиелерні иртірче. И сыбыра материалларны андар сығарча. Ну, орыс тілінең сағам. Анаң пар блог, Максим Ахпашевтің блогы пар, идӧк орыс тілінең апарча ол аны, ниме, сомҷы, ол «Хабар» газетада тоғынған полған, ам Асхыста істенче, «Хакасский труженик» газетада. Ну, хайди адалча, ястыра. В общем, Асхыстағы газетада тоғынча. Ниме, идӧк сомға суурча, ол хынча сом, ол нименең айғазарға, и пу орыстап чоохтаза, природный суурча, чайаан, чир-чайаан суурча, я. Нименең танығлығ пу, кӧр, пу оңдай хоостыра, мин пая теем, пастағы Кильчичаков, ол тик оңдайлығ блог, я, LiveJournal-ның пасха кізінің проекті. А пулар Татьяна Васильевна хада Максим Ахпашев, олар постарының ахчазын алып алғаннар, сайт адын ӱчӱн тӧлепчелер, и тӧлепчелер хостинг ӱчӱн, я, то есть сайт орнахчатхан ӱчӱн. Пар паза орыс тілінең пасчатхан паза пір блог, Валентина Евгеньевна Майнагашевадаңар. Я, кем пілбеен, ам пілерзер, аның пархызы, кем Анатолий Килижеков, сомнарны сығарча сағам, но оңдай полза, соонаң наукаҷа тоғыстарын идӧк кӧкче сығарарға пу нимеде. Но мин ам хомзынысха чоохтирым кирек, интернет мында, это, кӧзіт полбинчам, анда, ниме. Киле чоохтап килзе, мында сомнар кӧп, аның уғаа кӧп сомнар, Валентина Евгеньевна Майнагашеваның аймах пасха мероприятиелерде араласхан, тоғазығлар, ағаа сыйыхтар пирчелер, хатап аның илееде сомнар, чиит тустағы сомнар аның пар, піди хайдағ нимелер ол анда. В общем, кӧр поларға хынығ сомнар. Нименең танығлығ, ниме, пу блог айтханда чізе. Ам кӧр кӧрібістер, ниме кирек блогты тудар ӱчӱн. Хайдағ хорадығлар, хайдағ, ниме, оңдайлар чізе. Ну, пастағызы, пілістіг, хайдағ даа сайттың, хайдағ даа блогтың пар ады. Орыстап адалча ол доменное имя. Мин аны хакастаң адапчам блогтың ады. Ол блогтың ады пӱтче ӱс синнең. Мин аны хакастаң адапчам син, пастағы таңма хайдағ. Адапчам блогтың тӧстігліг ады. Хакастаң адапчам, нимедір ол тӧстігліг ады. Ну, кӧріңер, кӧзідімге алза, вот, пар ол зоналар, орыстап чоохтаза зоналар. Ну, зона ру тіпчелер, я, мин аны адапчам блогтың тӧстігліг ады. Ол ком пар, пар хазналар ілінчеткен зоналар, орыс, Россияның ру, я. Анаң пар аймах пасха организациялар ілінчеткен, кӧрімге алза, org, organization. Ол, ну, ӱнінде анда ӱгредігліг организациялар, пар ком зона, коммерческий зона, орыстап чоохтаза. Олар кӧптір, аймағы иледе, искусствоға чарыдылған нимелер пар, онлайн ӱнетін пар, андағ нет пар, толдыралар олар. И мында оң саринда кӧрчезер, мында пу сарығ нимелердең хайдағ-да хоосталча чізе, анда паалары пар, аттары пар, я, ол нимелердең, ну, орг, ком, арт пар, инфо пар, я, ну, кӧптір олар. И пу блогтың тӧстігліг ады, тӧстігліг ады ком, допустим, ру, я, аны кізі ілінминче. Піс, олаңай кізі ілін полбас, я, организация даа ілінминче. Аны иткен кізілер пастағы туста, ол, ну, пілістіг, Америкада пасталған пу кирек, олар, ӱнетін организация пар, ол ілінче. И ол пу зоналарда сатча аның чонға. Сат поларға чарир ікінҷі синнегдегі кизегін, мына, кӧрдіңер. Ікінҷі, второй уровень орыстап чоохтаза, я, кӧріңер. Мин аны адап салғам ікінҷі синнег, второй уровень орыстап чоохтаза, я, ікінҷі синнег, ниме теені, кӧзідімге алза, вот пар блогтың ады, я. Ну, пая піс кӧргебіс, сибдей.сайт. Сайт, ол блогтың тӧстіг ады. Ол, ну, зона тіп сайт, я, зона сайт. А уже сибдей, аны сат поларға чарир. И пу сайттың ады, ол пір ле полча, ну, пазы сибдей и точка сайт пазы сірер ат полбассар. И аны аларға кирек полар сибдей.ру, сибдей.инфо ал поларға чарир, я, че зона сайт, ол пір ле уникальный ат, и ол пір ле нименің ады. Пір хати ат ал полза, пасхан уже ат полбассар. Яндекс.Ру уже ат полбассар, ол уже пар, я, за Яндекс онлайн нимелерні, может, аларға кирек полар, и то уже сағынчам, ол бренд уже анда уже кем-то уже ал полған. Ну, пілістіг, Яндекс позы ал полған полар. И вот пу сибдей ол сатылча. Ікінҷі синнег нимезі, сайт ады чізе. Пар ӱзінҷі синнег, третий уровень, орыстап чоохтаза, анзы тикке. Вот кӧзідімге алза, вот пая Кильчичаковтың блогы, сірер ам сизінчезер, я. Зона ком, ол сайттың тӧстігліг ады, пастағы уровень тіпче, я, аның LiveJournal ол ікінҷізі, аны хайдағ-да компания ал полған полар, я, и аның ол блогтар итчеткен компания кізілерді ниме тіп, ӱзінҷі синнеглерін ол пирче тикке. Кильчичаков.livejournal.com, ол Кильчичаков ол тикке. Минің идӧк мында сибдей.сайт, и тикке минің анда медиароман. Медиароман.сибдей.сайт. Медиароман ол тикке. Пу сибдей теен сайттың адына, я, нинҷе дее тикке сайт идерге чарир. Анда тоозылча чоғыл. Аннаңар пір ниме ал полза, кӧрімге алза, вот, ну, сибдей ал полза, я. Анда хоть хайди даа сайт идіңер. Shop.сибдей, tv.сибдей, радио.сибдей, магазин.сибдей, ну, ниме дее идіңер, сибдей полар ол уже ікінҷі тӧстігліг ады. Пілістіг, я, ағаа хоза тикке нинҷе дее сайт идерге чарир. Ол алынҷа сайттар, именно блогтар. Анда килкім даже порталлар турғыс саларға чарир, даже Википедия турғыс саларға чарир, я. И ол полар всё равно ӱзінҷі, и ол тикке полар. Аның ӱчӱн ахча тӧлирге кирек чоғыл. Ну, анаң андар парчам. Хайди, ниме кирек, аны тудар ӱчӱн, ікінҷі кизегі блогтың орнығы. Мин ол терминнең, орны нимес, орнығы, орных, ну, андағ сӧс хакаснаң чоғыл неке, мин пілбинчем. Хостинг сӧс пар чізе, блог орнығы. Пілбеске килістірер бе, чох па? Ниме теен ол? Хайдағ даа сайт, хайдағ даа блог, ол хайда-да орнығарға кирек. Хайда толдырарға кирек, хайда-да аның информациязы хайраллығ поларға кирек. Орны поларға кирек. Орны поларға кирек. И орны сӧстең сығара адап салғам орынғы хостинг. Хостинг ол ӱнетін андағ серверлер, ӱнетін компьютерлер, олар мындағ чалбахтары кӧп нимес, я, піди, и олар, ниме. И олар шкафтарға піди изер-изер хадыла. Сонда, я. Тутыл парчалар, я, и кӧрчезер, пу шкафтар, серверлер піди суғылыхтар. Оларда анда дисктері пар, я, ну, ам технологиялар алысча, конечно, ам дисктер нимес, ам пасха сат технологиялар парчалар. Ниме. И олар анда хайраллап парчалар сайттар. И ол сайттың орны ӱчӱн кізілер тӧлепчелер ахча. Адалча хостинг. Пілдістіг, что пу, ну, мында пазылых серверлер, серверлерді кӧрчезер, я, кӧріңер, изер нинҷе шкафтар, но ол сервер пілдістіг хайди-да турады, я. Ол тураларды ӱнетін пӱдірчелер, адалчалар дата-центр. Дата-центр ӱнетін компаниялар, я, килкім компаниялар, ну, ол пілдістіг тайлар, нимелер, миллиардер, миллионерлер, синніг ахчалығ кізілер аны итчелер, пу бизнесті тутчалар олар. Ну, пастап сағынғам, электронный ниме, ол только вот в облаке. Я, я, мында материальный ниме де нимес чё. Полтырды, я. Я. Ну, кӧріңер, паалағлары хайдағ, нинҷеге турча андағ сайтты тудыр ӱчӱн чізе. Ну, тӧлеглері аймах пасха, мин кӧзітчем мында пу ортымахти кізі тӧлепче, нимезін мында санға аларға кирек. Санға адалча пілдістіг компьютернің табыр тоғынчатхан, адалча ядро, я. Хайди табыр тоғынча. Пар анда пір ядролығ, ікі, тӧрт, алты, я. Анаң поларға кирек оперативная память теен нимезі, хайди компьютер пар нимені табыр хада тоғындырып, в общем, идӧк гигабайттардаң саналча, я, и пілдістіг орынның нимезі, алғымы тіпче, я. 10 гигабайт поларға кирек, 30, я, 60, 90, ну, пілдістіг ол компьютернің артығы полза, ахчазы идӧк артых тӧленче. Мында кӧрчезер, пір ядро, 1 гигабайт, 1 гигабайт оперативка тіпчелер, я, 30 гигабайт орныхчаң орны, айда турча 159, ну, 160 салковай тіпче, тӧлирге кирек полар. Ну, анаң андар синнері ӧсче, 314 салковай пар, 579. И мында пу хостингтернің аймахтары кӧп, олар полған на андағ хостингтің позының пір паалағ политиказы, позының паалағларын турғысча, я. Олар хайди итчелер, алчалар, килкімні пір шкафта алып алчалар, я, аның ӱчӱн тӧлепчелер, и ол шкафтары полған нимелер, анаң чонға сат парчалар. То есть, хайди олаңай бизнес, прай бизнес пӱтче, пастағызын оптовый кізі килкімге алча, я, анаң килкімге алған нимені кізі оохтанаң сатча. Мында прай улуғ ниме идӧк прай тоғынча. Пу сайттар орныхтары, орныхчаң нимелер идӧк пӧлілче, я, и прай ол идӧк иділче. Амды блог идерге итсе, хайдағ программа кирек? Мин аны хакаснаң адапчам чӧрінді, ну, движок теен сӧстең чӧрінді. Ниме. Пар тикке чӧрінділер, а пар ахча турчатхан. Олар идӧк аймах пасхалар, я, ну, кӧрімге алза, «Хабар» газетаның сайты Битриксте иділген, ол турча 25 000 салковай. 5000 салковай пастағы мындағ. Иң не олаңай синніг нимелер, я, тӧрт программа чахсы анда чоғыл. Анаң 25 000 турча, анаң анда 50, и даже 100 000 паалары пар, 100 000 салковайдаң. Ол Битрикс. А пар WordPress, ол тикке, и аның функционал сах андағ ох, пірдее пасха нимес. Пу Битрикстің пірдее халбинча и пірдее кинек нимес чізе. Но ноға WordPress тикке и Битрикс ахча салча? Мында уже мин позым даа пірее хайхапчам, хайди ноға кізілер тӧлепчелер Битрикс ӱчӱн, хаҷан WordPress тикке полар, алға чізе. И пір пілбинчем, слушай. Ну, сизінгенде пу килкім бизнестің тилістері ӱлгӱ хоостыра. Ӱлгӱдегілер, олар Битриксті ағаа чалапчалар, анда хайди-да постарының тилістері, палғалыстары пар чіли тіп сизінчелер. А чон тузаланча WordPress-таң. Чир ӱстӱнде уже, пілбинчем, нинҷе миллион, 100 миллион же полар, может, анаң даа кӧп. Пу иң тараан WordPress чӧрінді. Пу WordPress-тің, WordPress-тің оңдайлары, пу, ол чӧріннең аймах пасха проекттер идерге чарир. Олаңай блогтың пасти, я, магазиннер идерге чарир, садығ магазиннер идерге чарир, хайдағ-да социальный сетьтер идерге чарир, чарир, хайдағ проект оңдайлары пар. Ниме, ну, кӧп сомнар пу сайттар, в общем, проекттер иледі. Но WordPress позы тикке, че аның хоостыра садылчатхан хоза чӧрінгілер, алғым ни иділчеткен. Кӧрімге алза, магазиннерде китсе, анда хоза ахча тӧлепчезің, плагин теен, ниме, хоостыра, ниме, WooCommerce адалча, кӧрімге алза. И аның ӱчӱн ахча тӧлеп, кізі алып парча позының магазинін WordPress-та. И ол иди тоғынча, сірер даже олаңай кізі пілбес, что WordPress-та тоғынчатхан магазин. Пар пілдістіг ӱнет магазиннерге киптелген андағ чӧрімділер, программалар, ниме. Ну, пар WordPress, ол иди кӱстенче рынокта халбас. Прай пу ниме деді, хастылар. Я, и кӱстенче, ниме, ну, садығ кирегін иди кем олаңай садығнаң айғасча, ну, парчатпарыңза, кізі постың нимелерін сатча чізе, ну, орыстап чоохтаза, кічіг бизнес, я. Килкім бизнес, конечно, корпорацияларға, может быть, и идерге чарир ох, нанзы кӧп программисттер кирек, анда алынча программалар. AliExpress, кӧрімге алза, идерге итсең, пісті WordPress-таң аны полбассың, я. Но олаңай паза ортын синдегі бизнестің садығларын WordPress-таң идерге чарир. WordPress оңдайлығ ниме. Ну, амды мындағ тема, пірезіне ікінҷілестіг тема, я, пірезі, ну, кӧбізі піс кӧнік парғабыс кинделер хығырарға пілдістіг. Мин мында кӧзіт пирерге сағынчам, хайзы артых, нименең артых блог кинденең, я, книгадаң. Ну, кӧр кӧреелер, хайдағ блогтың пар артых сарин. Ну, кӧрчезер, мында сол саринда блог, оң саринда кинде, мына кинде, ну, читіре. Кӧріңер, ам алыбыстар текстті. Киндеде ноо ниме пар, книгада? Текст пар, пар, я, блогта текст пар ох, идӧк хығыр поларға чарир. Анаң киндеде хоос пар ба? Хоос пар. Блогта идӧк хоозы пар, я. Анаң сомнарны киндеге киріп аларға чарир ба, чаҷынға? Чарир. Блогта идӧк сомнар пар, я. Ну, анаң андар парча чӱгӱрік хоос, чӱгӱрік хоосты хайди сизінчезер? Движение. Ну, мин аны адапчам мультфильм. Мультфильм. Я. Чӱгӱрік хоостар, ну, хоос, ол хайдағ же, ол статичный ниме, уже хыймыранминча, я. А чӱгӱрік алай хыймыранчатхан хоостар, олар уже чӱгӱрчелер, хыймыранчалар и толғалчалар, я. Ну, мин чӱгӱрік хоос адап салғам. Хыймыранчатхан хоостар, олар пілдістіг мультиктер. Ну, мультик, мындағ гифкалар тіпчелер алай ба, андағ нимелер. Киндеде андағ ниме чоғыл, я. А блогта аны ит поларға чарир. Анаң ӱн табысы, я. Кинде чоохтанминча, тапсабинча, а блогта хайдағ даа табысты кир саларға чарир. Ну и пілдістіг анаң андар кӧріглер, кӧріг ол видео, мин адапчам. Я. Киндеде видео чоғыл, кӧріг чоғыл, а блогта ол пар. Ну, пілдістіг, ниме, блогтың артыхтары чізе пу чӱгӱрік хоостар, ӱн табыс, кӧріглер, я, и анаң андар кӧрчебіс. Амды чонға тарадығ итсем, я, тарадығ системазы, кӧрімге алза, кинде сығарыл парды 300 экземплярнаң алай 500, я, хайди аны тарадарға. Блогтың информациязы тарап парча, сайтха сыхса ох, ол уже тимде прайзы аны алып алар. Прай чир ӱстӱнде мында тудығ чоғыл, я, хайдар даа читіріп килерге чарир. Киндені чонға тарадыр ӱчӱн, ну, пілдістіг, я, миллион тиражтың киндені сығарарға итсе, анда аны хорадығлар андағ ох толдыра. Анаң хайраллаҷаң орын алғымы. Ну, кӧрімге алза, кинделерні хайраллир ӱчӱн, кӧріңер, хайдағ туралар пӱтчелер, кӧрімге алза, пу кинде, я, пу кинде туразы, мин андағ адапчам, кинде туразы, библиотека. Алғым ни мындағ ӱнетін нимелер кирек, я, орыннар. А улуғ прай пу кинде туразында парча нинҷе піліс пар книгаларда, блогха или сервер, сайтха идӧкче, анда кӧп орын кирек чоғыл, анда пір-ікі сервер кирек, паза артых кирек чоғыл. Ол читкіҷе. Пір саринаң, физически, орыстап чоохтаза, ол орыннар, я. Ну, шкаф анда кемнер пар, шкафха анда, я, сервернің орны читкіҷе пар, мындағ туралар пӱдірерге кирек чоғыл. Анаң, ниме, тимнегліг тиріглері. Киндені сығарыбызар ӱчӱн кирек ӱнетін алынҷа пілістіг кізілер. Типография хайди даа полар, издательство. Пурнада издательство, анаң типография. Пілістіг. А блогты сығарыбызарға итсе, кізі позы алынҷа. Анаң оңдай пар позы алынҷа сығарыбызарға, и ол блогты сығарарға итсе, полған кізінің оңдайы пар. А киндені сығарыбызарға итсе, кізі чалғызаан сығарып полбас аны. Аны ӧменең сығарарға кирек, ӧменең пілістіг кізінің кирек. А блогтың хайдағ даа кізі, вот там пая піс кӧрдібіс, Тылчак, сомҷы кізі, чир ӱстӱнде чӧрче, я, аның позының блогы пар, ол соонға сур чӧрче, и пасча, ну, пілдістіг, мында сині поларға кирек, кемнің, ну, алҷаастар полбазын, я. И ол алҷаастарны идӧк сыныхтабызарға чарир интернет, ӱнетін андағ сайттар пар, килдер, я. Орыснаң алҷаастарны сыныхтаптар, кӧріптер, я, анаң постарының блогтарын пеер сур салдар, я. Хоза оңдайлар пар. А тиңденнің андағ оңдайлар чоғыл. Тиңнег тиріглері ол там пар. Ну, анаң андар. Нинҷе ӱр хайраллап алча. Пілдістіг, хайдағ даа пілдістіг информацияны хайраллирға кирек. Тиңденнің хайраллапчатханы чӱзер чыллар, сірер пілчезер, амғы туста, ниме, парлар пурунғы-пурунғы тиңденнер, олар муңар чыллығ арса пар даа полар, мин пілбинчем. Че чаҷын ол ӱр хайраллапча. Чӱзер чыллар, я. А блогтар, сайттар сағам пілдізі чоғыл. Ноға пілдізі чоғыл, амды пасталча, нинҷе чӱс, нинҷе муң чыл сағам технологиялары анда пӱткеле. Но пілдістіг, пӱӱнгі туста блогты хайраллаҷаң уже технологиялар пар. Кӧрімге алза, интернетте блог пар, я. Полған аның, ну, кізі пу сайт адын анаң андар узаратпаза, ол интернетте чох полып парча, аның ӱчӱн ахча тӧлирге кирек. Сайт ады чоғыл. Но зато компьютерде пар, и син позыңның ит полған сайтыңны компьютерде хатап ит полдың, и син аны кӧрчезің. Ол интернетте чоғыл, но піди пар. Амғы технологиялар, ам уже чарытча компьютерде, нинҷе, ну, сайттарда даа хайраллирға. И аны тарадарға, флешканы полған кізіге тарадарға чарир информация чіли. Ну, энергия, мында тіпчелер, прям чоғар аразында, пірееде пӱт парча, тіпче, блогтарның, сірернің же свет чох полза, анаң и блог таа чоғыл тіпче. Но чарыхта свет чох полза, и книга даа чоғыл, кинде дее чоғыл. Ноға, уже прай свет пастыра иділчеткен, компьютерде киптелче, анаң полиграфияда свет чох кинде дее полбаза, свет чох полза, и кинде дее чоғыл. И піс айланыбыс хайдар, и мин мында хоостап салдым. Ну, ол же тимнег процесс. А хаҷан книга вот турча, сых парған. А свет тее чох, хығырча. Ну, да. Ну, ам хана читіре чоохтабызам. Пу чарыхта свет чох полза, энергия чох полза, пілдістіг, піс айланарбыс хатап пістің пурунғы тастарзар и пазох. Я, чаҷын даа чох полар, ну, пазох тирелерге пазох и хазыңнар, хастыхтар. Печатная машинка, да, пожалуйста. Ну, я, ну, печатная машинканы, ну, позы технология чаҷынны всё равно же кирек производство. То есть оны вот сірерге чаҷынға пасчазар, аны свет чох ол сыхпас ол. Ну да. Всё равно же сыхпас. Мин имею в виду, мында чох, ну, парча принципиально пар или принципиально чоғыл. Сана чох. Я, вот аннаңар чох парча. Ол хайраллас кирегін. Ну, а то, что амғы туста сағам, тип, пістің дее пу технологиялар, ам, телефоннар, смартфоннар, олар зарядка итпестең пір кӱнге читчелер, ана чоғыл, я. Ну, сағам, конечно, піс ол амды пасталчатхан технологиялар. Но мин сағынчам, хаҷан полза, килер тус, хаҷан кізіге аккумуляторлар кирек чох поларлар. Андағ технологияларға уже кізі мизі читкен, и ол энергияны алар космостаң. То есть пар позы технология, ол сыбыра энергия пар. Аны ӱнетін идерге кирек чох полар. Ол технологияларға кізі ам читті, просто ол чонда тарабаан, ол уже разработкалар ам пар. Ниме, ну, Тесланың идеялары, я, ну, и просто мин позым даа физиканы кӧмес айғазы тӱскенде, мин піліп алдым, что андағ технологиялар полар хайди дее, піс анаң иткелік чол полар. Ол не пар, я, позы ниме, и ол хаҷан, энергия хаҷан даа пар. Ол то, что космоста пар, ол толдыра, піс аны тозаң полбаспыс. Вот ол энергияны орта тозаңнарға тус читсе, анда хайраллығ кирегі, пу информацияны хайраллаҷа, анда мында сидіксіністер чох поларлар, проблема чох полар. Ну, анаң андар. Хайдағ чылғы паза піліс кирек кинде кирегінде. Ну, кӧрімге алза, кинденің тузаланарға итсе, пілісті кізі хығырарға ӱгренерге кирек и пазарға ӱгренерге кирек, я. А блогтаң айғазығ иткен кізі, анда хоза кізі ӱгренерге кирек. Но блог кирегіне кізі сыбыра ӱгренерге кирек. Кинде кирегінде кізі ӱгреніп алды, пазарға, и паза артых піліс кирек чоғыл. Ну, пасча, я, пирчеткен, и хығырарға итсе, паза хоза ӱгренерге кирек чоғыл. Пір хати ӱгреніп алды, хығырарға син хығырчазың, хығырчазың. Блогта андағ нимес. Блогта сыбыра ӱгренерге кирек полар. Нимеге? Сыбыра технологиялар алза, и сыбыра хайдағ-да хоза пілістерні сыбыра алып одырарға кирек. Ол сыбыра ӱгренҷең ниме. Вот ол блогтың арса читпес сари полар, мин аны пілбинчем, хайди таң, в общем, андағ оңдай. Че, ам анаң андар. Пӱӱнгі туста полтыр ам піс хакас культуразына ам айланыбыс, я, тахтаң, пістің тадар оңдайларынаңар. Пір саринаң сағынза, вот кирек пе сынап та, я, піске хакас тілінең блогтар чізе. Піс піди алза, прай информацияны алып алчабыс пасха тіллердең зе. Ну, орыс тілінең, англия тілінең, я, читкіҷе. И ол тіллерді ӱгреніп алза, кирек пе хакаснаң блогтар. Пір саринаң андағ же. Че кізіні піди алғым ни алза, культура чіли алғым ни алза, вот піс ам тадар чоны, хакас чоны пар, я, піс позыбысты чир ӱстӱнде хайди-да чонға позыбыстаңар чоохтанарға итсебіс, я, піс парзабыс, піс мындағ, ну, тың алығ нимеспіс, я. Піс анда даа кӧзідерге кирекпіс позыбыстың чылғыбысты, культурабысты. Чылғыбысты кӧзітпезебіс, ну, піс анда даа орыс адам поларға кирекпіс, и пас чӧрерге, я, ну, кирек хакас культуразы, я, кирек чоғыл. А хакас культуразы тіп аданчатсабыс, анда даа кирек хайди даа хакас тілі. А хакас тілі пӱӱнгі туста, мин санапчам, хайди даа кирек хакас тілінең блогы. Раз аданчабыс иди. Андағ даа кӧрінерге кирек. Ам кӧріңер, пӱӱнгі туста пілістіг пістің прай пілігҷі улус, олар кӧнік парғаннар прай пілісті хобырға киндегі чаҷынға, чаҷын технологияларына. Мында ӱнетін кӧрінерге уже кирек чоғыл, прай ниме таптал парған, прай ниме пілістіг. Че блогтарға ӱгренерге кирек. Хайдағ ниме хынығ пӱӱнгі туста, ниме, прай пілістіг кізі, ол пірдеезінің блогтары чоғыл хакаснаң. Вот ноға блогтар чоғыл хакаснаң, хайди сірер аны чоохтап пирерзер? Нименең ол палғалыстығ? Ну, мына технологияға ам даа піс чахсы кӧнікпеебіс, и чылғыбыс читпинче. Вот, я. Сынында, конечно, чылғыбыс читпинче. Ниме теені чылғы? Кізі кӧнік парған тоғынарға чал ахчазы ӱчӱн. И кізі артых тоғыс идерге, ноға кирек артых тоғыс идерге, хаҷан итпезі ол пар. Орыс тілінең пар же, пар, я. Ну, кирек хакаснаң идерге артых тее. Ол кирек чоғыл. Я. Че чылғызы парған кізілер, хай піреелер, олар кӱстенчелер, ноға даа чал ахчазы даа пирбинчелер идерге, ноға итчелер аны, пілдізі чоғыл. Аймасчалар ещё, ну, тузын хоратчалар, я. И пір сӧснең чоохтаза, ам, кӧрімге алза, вот, хакастар, я, піс, пістің пӱӱнгі культура пар, я, ам алыптығ нымахтарды хығырарға итсе, мағаа кирек, мин, ну, мындағ кирек. Піс килчебіс библиотеказар, я, чаҷын кинделерді алчабыс, хығырчабыс, я. А интернет пар ба алыптығ нымахтар? Пар, кӧп нимес. Пір-ікі алыптығ нымах пар анда, Новосибирсктегі библиотека сығарчаң, ай, позыны хығырарға чарир. Анаң PDF форматында пу даа библиотекада ам кӧмес-кӧмес сығарча. Пу чаҷын кинделерні ам айландырчалар, хайди тіпчелер, цифраға, я. Олар ам мында сайтха кіріп, хығырып аларға чарир, но кӧріңер, ол же прай ам электронный нимеге айланча. А пӱӱнгі туста мин санапчам, конечно, піске ам уламох чииттерге, кем хакасны пілче, кем позының оңдайын сағынча хакас культуразы хоостыра хайди-да тилідерге. Конечно, блогтаң тузаланып, аны тилідерге ӱгренерге кирек хайди-да. Кинделі нимес, мин тіпчем, киндені саңай хыйға тастабызарға чох. Че блогтаң ӱгренерге кирек, хоза ол алғым ни оңдай. А кемнер анаң айғазарға киректер? Ну, пілістіг, тіл пілчеткен кізілер. Я, улус, ниме, сӧснең айғасчатхан улус, иң пурнада. Ну, мин даже тіпчем, если кемнің пар сынында хайди-да мындағ, ну, орыстап чоохтаза, ответственность теені, хайди теені, я. Вот кізі хакас тілі ӱчӱн ол сағыссырапча, я. Кинделер сығарча, че блогы чоғыл, ол уже читіре итпеен тоғыс. Ноға, ниме, а чииттер ол информацияны хығыр пілбинчелер. Чииттер библиотеказар чӧрбинчелер. Олар прайзы смартфоннарда. Ам кӧрділер, допустим, ам планшет, я? Вот пример планшет. Планшеттің тузазы, конечно, піди алза, вот, тиңнестіре смартфонның чізе, хайди тіпче, вот смартфон, ну, ниме кирек ол, аның ӧӧн тузазы. Чоохтазығ кирек. Чоохтазығ. А планшет піліс аларға, мин иди тіпчем. Мин ам тадар, мин пу сағынчам, піди тіпчем, пу палғалыс тирі, а пу піліс тирі. Мин аны иди тіпчем. То есть палғалыс тирі, чоохтазығ, я, а піліс тирі пу планшет, именно пу планшет піліс тирі. Ам кӧріңер, полған на кізінің прайзының планшет полған полза, я, вот, піс одырчабыс, я, полған на хакас кізінің планшет, я, и мында хакас тілінің шрифтері полған полза, я, и хакас тілінің сайттары полған полза, піс анаң килчебіс, удур-тӧдір чоохтас пасчабыс, и комментарийлер, ӱндезіглер итчебіс, я, и анаң ещё просмотрлар даа чыыпчабыс. То есть пу наа технологияларны пілістіг тузаланарға ӱгренерге кирек, я, ӱнетін ӱгренерге кирек. Кинделерде андағ технологиялар чоғыл. Я. Аннаңар, ну, ниме дее кирек. Аннаңар даа, конечно, полған на кізі аларға кирек планшеттер, ну, олар сала улуғарахтар, я, улуғарахтарды алып аларға чарир, и ӱгренерге, тузаланарға, піліс аларға. Конечно, ойнирға чарир, анда и палғалызарға чарир, но ӧӧн оңдайы Пу кинде ноға, пу планшет ол кинде хоостыра, идӧк кинде хобыл хоостыра ӧнетін иділген. Піліс аларға. Но телефоннаң иди чахсы хығырарға чарир, но кізі харадар тіпче. Планшеттең андағ нимес. Сала-сала оңдайлар ниме тіпче, я. Аннаңар ниме. Но мин планшетті кӧзітпеспін, хайди иділче, мин сағынчам, кӧбізіне пілістіг идеязы. Вот. Но и мында, конечно, пу блогтар, кемнің блогтары поларға кирек хакас тілінің? Ӱгретчілер, хакас тілінің ӱгретчілері. Иң пурнада оларның поларға кирек, ноға олар кӧзідерге киректер постарының палаларына, школада чӧрчеткен палаларға, хайди тузаланарға ол технологияларнаң. Ӱгретчілернің иң пурнада поларға кирек. Но пілістіг хабарҷылар. Хабарҷылар ол чонға тарасхан пу хабарлар, я, информация системазы, кізі пілерге кирек, пурнада хайдаң, хайди, ну, ниме, хайди полчатхан, я. Ну, пілістіг кибелісчілер, писательлер, наука тоғынҷылары, я. Наука тоғынҷылары хайди дее постың блогтары поларға кирек, кем хакас тілінең айғасча, оларның хайди дее поларға кирек. Ноға, ниме, ну, тарадарға кирек постың пілізін чонға чізе, постың ла тутпасха чізе. Театр тоғынҷылары, пістің ікі театр пар пӱӱнгі туста, хакас театры, оларның артистерінің ам піди санға ал кӧріңер, кем-де хакаснаң ӧнетін пазып, театрдаңар чоохтанып, позының пілізінең ӱлесіп, я, кӧріглер, видеолар суурып, хайдағ-да нимелерді тимнепчеткен, чоохтапчатхан кізінің блогы хакаснаң полған полза, ну, хайди-да хынып кӧрерҷіксің, хайди-да тӱндезілер пас турарҷыксың, ну, пірдеезі итпинче, чоғыл андағ ниме. Кӧрігҷілер, кӧгҷілер, сарынҷылар, артисттер, я, пістің сарнапчатхан улус пар, я, но идӧк ноға-да блогтары чоғыл. Хоосчылар, халых чон чӧрім араласчылары. Халых чон чӧрім, ну, общественное объединение тіпчелер орыстың тілінең алза, я. Конечно, пу улустың иң пурнада поларға кирек хакаснаң блогтары. Ну, мында хакас халых пірігістері, алтын, пістің кӧп нимес, я, мин кӧрімге, чон чӧбі, ине тілі, я, анда пасхалар. Чон чӧбі чоғыл, чоғыл. А чоғыл пу организация? Я? Совет старейшин же. Ну вот, ну, мин оларға ещё и сағынчатхан тіп салғам. Ну, пілістіг ам хазна пірігістері. Хазна пірігістерінің аразында пӱӱнгі туста «Хабарлы» газетаның сайты пар и спорт сайты министерствоның. Паза пірдеезінің хакас тілінің сайты чоғыл. Поларға кирек хайди дее ӱгредіг министерствозы, я, аның сайттары чоғыл, анда хакастар тоғынчалар, я, чоғыл культура пӧлиі, культура министерствозы, идӧк сағам чоғыл, я. Ну, пілістіг национальная политика же министерство чоғыл ох, идӧк сағам оларның тадар сайты, тадар хакаснаң. Аймахтар істіндегі муниципальный пірігістер, хайди хакастар чоохтанча, сельсоветтер тирге чарир. Идӧк чоғыл аал чӧптері, хакас школалары, ну и, в общем, я. Пірдеезінің, пірдеезінің сағам чоғыл. Ам тематика хоостыра хайдағ блогтар мағаа кирек поларҷых. Ну, мин нимеге чоохтанчам. Постың блогтары. Ноға постың блогтары, а хазна блогтарын мында пастабинчам. Хазна блогтарын идерге итсе, или сайттарын идерге итсе, анда, наверное, мында кӧп бюрократия, кӧрімге алзам, килістір, вот, ну, хайдағ даа вот министерствоның, ноға итпинчезер. Олар анда ол сайтха ӧнетін ахча, бюджет хоостыра сан поларға кирек. Аны пока иткенҷе, пока аның закон хоостыра чарарға, нимеге сынға алғанҷа тус ирт парча. А постың блогын килдің, чоохтазыптың, кирек пе, ну, давай идең, и амох идібізерге чарир, и тудығ чоғыл. И аннаңар постың пастап поларға кирек. А физлицо, орыстап чоохтаза, алынҷа кізі чізе, аны кем дее идер, хайдағ даа тоғын, политикада алай, олаңай нимеде тоғыста тоғынчатхан кізінің анда тудығ чоғыл. Ну и мағаа вот пӱӱнгі туста хайдағ ниме кирек, хакас-орыс тілліг сайт. Пістің кинде пар андағ сӧстік чізе, че сайт андағ чоғыл. Ну, Хакасское книжное издательство ит кӧрген, оларда пар, андар кіріп, че анда тузаланҷаң оңдай сала ниме, читкіҷе нимес, толдыра нимес. Юзабилити тіпчелер аны, ниме, сала пасхарах идерге кирек тіп сағынчам. Ну, анаң, кӧріңер, иң кирексімніг ниме хайдағ Яндексте. Піске хайди дее Яндекссер кіріп алған кирек. Піди ырахха пӧгін турғысса, ырахха даа нимес, пу чағында пӧгін турғысса, андар кірзе, и Яндексте поларға кирек, анда кӧрчезіңер, перевод, оларның анда пӧлік пар алҷа, я, тілбестепче, машинный перевод пар, орыстап чоохтаза. Анда аймахта пасха тіллер пар, ну, пістің уже СССР, ой, Россиядағы чоннарның аразында татарларның анда пар, якуттарның пар, ещё нинҷе-де тіл пар. Чуваштарның пар ба, чох па, оны пілбинчем. Но, в общем, пар. Андар піс кір полған полза, хандыра поларҷых. Хакас тілінің чізе. Но аның тың пілістіг тоғынарға кирек. И Гуглдың пілістіг, идӧк тоғынарға кирек. Аны тоғынарға кирек, пістің республика синінҷе уже мындағ хазна пірігістері пастаан. Ну, Википедия, Викимедиа нимелер, я, наукалар же тілліг блогтар прай пол. Итчең нимелер кӧп пір саринаң, я, в общем, ну, вот, хайди-да піди. Алҷаастар тӱзетчең сайт хайди-да кирек. Хакаснаң ол, кізі алҷаастың пасча, орта пазарға. Килдің, андар тексті сӱрістің, и алҷаастарды. Орфография. Орфография тӱзетпісті, я. И син анда читір кӧрістің, и хайда-хайда алҷаастарны ещё. Ол хызылдаң кӧзілче, кӧзілче. Я, комментарийлер поларға кирек. Ну, мында алҷаас піди, піди, тӱзетіглер піди поларға кирек. Вот андағ ниме кирек ол. Ну, амды пӱӱнгі проекттернің ара, ниме, хайдағ нимелер пар хакас тілінең. Ну, иң пурнада, конечно, таныхтирға кирек «Хабар» газетаны, аның сайты пар, хакасчирі.ру, ол 15 чылдаң сығара изер сыхча, и аның пу сайтта сыхчатхан материалнарны ам пӱӱнгі туста PDF форматта ал поларға чарир, чарым чылға 200 салковай интернет пастыра пас саларға чарир, и анда оңдай пар, ниме, ну, мин анда тоғынчам, мағаа пазыпса, и ахча тӧлеп парза, анда ссылка пирем, азыл парча, и сірер аның сыбыра нинҷе кирек, нинҷе пар номернерін алып. А ол электронный нимеге подписка кирек тоже, я? Я, ағаа подписка кирек. 200 салковай, чарым чылға. Анаң пар хакас тіл корпузы, пу Анна Владимировна Дыбо, андағ, ниме, филология науканың докторы, ӱнетін проект ит салған, но нимезі мында хынығ, мында ястар кӧзіт полча, чоғыл, аны ниме пар, тексттер сыныхтирға, мында хай-пірее алҷаастарны мин анда кӧрчем. Пірее килчем, ниме, ал сӧс, орыс сӧстерін ол ӱнетін кирбееннер. Сайын хакас сӧстерін. Орыс сӧстерді ол хайди-да піди, ну, чағын алып итчебіс. Че хакас тілі нимелерін ол кӧзіт пирче, хайдағ аффикс. Саба нимес кӧзітче. Мағат мындағ ниме чик, вот паға тӧӧй алҷаастарны тӱзетчең, алынча, конечно, проект кирек, и андағ пірее грант или, ну, ниме полған полза, чарир полча. Олар мында хоостыра итіп полар. Ну, анаң мында спорт сайты пар Хакасияның, кӧмес, хысхаҷах хабарлар итчелер, хайдағ даа полза, хакасның. Хакас тілі. Я, пар. Че, ну, нимезі мында читпинче, мында алынча хабарҷы полған полза хакас тілі, анда даа чахсы полча, а то мында кӧні хабарлар. Ну, орыс тілінең хабарча хакас тілінең. А текстер поларға кирек, алынча хабарҷы кізінің штаты поларға кирек. Вот. И полған сайты, вот мин пая ӱстӱнде даа, анда хакас тілі штат поларға кирек, кізі. Ӱнетін позы пасчатхан, позының оңдайынҷа чізе. А кӧні хабарлар нимес, ну, калька нимес чізе. Пар пу Хакас кинде издательствозы, мин анда ӱчӱн книжное издательство, аның сайты пар, идӧк анда мин чоохтаам, оларның пу хакас тіліне ӱгренҷең ӱнетін нимелер пар, ӱгредіглер, разговорник пар, и ӱнніг ниме пар. Ну, в общем, анда кил хакас тілін ӱгренерге чарир. Книгалар сығарчалар, вот хакас тілінең книгаларын олар пілістіг сайтха сығарбинчалар, электронный ниме, кӧрімнерін чізе. А пір саринаң электронный кӧрімнері полған полза, садыға садылып, иділген полза, вот электронный кӧрімі, я, PDF форматында полза. Кізі хайди-да мин алчатсам, PDF-тің оңдайынҷа. Ну, аты читіре кірген. Ол киректір. Чаҷында ла пар. Ну, мында хайди-да таңмалирға кирек Доможаков адынаң кинде туразының, я, мында хайдағ материаллар хакаснаң табыларға чарир. Позы сайтта орыс тілінең, че кӧп кинде мында PDF форматнаң иділтір. Олар чаҷындағы пар нимені пеер, ну, ит парчалар. Кӧрчем, ит парчалар, кӧңніме кірче, хайди олар итчелер. Мында PDF кӧрімҷе хакас тілінең толдыра электронный пічіктер чыындызы. Ну, анаң нинең тілнің проекттерін хайди-да таныхтирға кирек полар, нинең тілнің пістің орыстап парча Нина Семёновна Майнагашева. Ниме, ам кӱстенчебіс мында ибзерге кибелістер сайтын иділ парған, ам уже хай пірее кізілер андар кіріп, кӧместең, кӧместең кибелістерін андар кирчелер. Кемнің кӧңні полза, аралазығ итсе, идӧк хығырчабыс, я, аралазығ проектте. Анаң, ну, ине тілінің позының сайты, пу административный тіпче, я, пар мындағ сайт. Анаң, ну, пар, анаң андар мин позымның киректерімге. В общем, мин кӱстен кӧрдім ит кӧрерге хабарластығ блог. Смысл мында хайди кірчезер пу, ниме, хакас, hak.hakas.info. Мында минің пӱӱн піди полған, орыстап чоохтаза, на автомате чығарға хакас тілінең сыхчатхан материалларны. Мин анда позым араласпинчам, кӧрімге алза, вот, ну, хайди тоғынча. Хабар газетаға, хакасчирі.ру, ол Хабар газетаны сығарыбысхан материалды, я. И пу сайт кӧні хубыр полча сразу. Мин андар хатап кірбинчем, итпинчем. Ол позы хубыр полча, и турғысча материалды. Сағам хакасчирі.ру мына иди тоғынча. Но анда пар оңдайлар, ол, может, пасха сайттарда хакас тілінің блогтары пасха полған полза, идӧк нинҷе пар блогтар, идӧк хубыр поларға чарир полған. Ну, сағам пір ле, я. Вот. И мында хабарлар, хакасчирі.ру-да хабар сыхса, ол пеер мында сых парча. Ну, мин ӱгреніп аларға сағынчам, хайди ол кирек итчезі, анда же прай технически ӱгренерге кирек че. Анаң минің позымның блогы пар, сибдей.сайт, пая кӧзіткем, я, мында мин пасчам ікі тілнең, хакаснаң, орыснаң, ну, да, кӱстен кӧрчем, ещё пасха тіллер пар кӧрерге, ӱгренчем, принципе, же. Че пар ещё ӱзінҷі синнег блог, я, пу медиа роман. Мин пая чоохтаам, ікінҷі синнег, хаҷан блогтың ады полза, я, ну, сибдей.сайт, ол ікінҷі синнег, ӱзінҷі синнегнің нинҷе-нинҷе сайт, ол идерге чарир, и медиа роман, оларның пірсі, пу медиа роман. Ну, в общем, пу нинҷе минің пілізім читкен пӱӱнгі кӱнде, я, олар, ол материалдарды чыылған, пілістіг істезігліг тоғыс идерге кирек, мин сағынчам, ещё пу прай нимес неке материалдар, Асхыстағы Кемежекова Вероника, аның позының сайты полған ох, радионың, анда хакас материалы полған. Анаң Асхыстағы ещё пір ласкизон точка хайдағ-да сайт полған, ол идӧк хакастың материалларды сығарчаң тіп пілчем. Но пеер мин кирбеем пу пабликтерде, ВКонтакте, Фейсбуктағы нимелерде, ол алынҷа нимелер, ол социальный сетьтер, я. Хакас радиозы, хакас телевидениезі, я. Я, ол алынҷа сайттар, хакас телевидениезінің алынҷа ниме, алынҷа сайты чоғыл, че пар охтар, оларның хабарлас, радионың материалларын сығарчалар, идӧк видеоларды пока албаам. Кӧзіт кӧрерлік нимелер. Юра Челтыгмашевтің нимезі. Я, ол Солбан нимезі, ну вот, в общем, пу кӧріглік блогтарды албаам, олар пу WordPress-тің хоостыра. И ниме, ам, хайдағ хорадығлар кирек, хайдағ ниме ахча пазынаң алза, и хайдағ хорадығлар кирек, тіпче блогха. Тӧлегліг блогха. То есть пастағызын блогтың анда сат пас, тіпче, 50 салковайдаң пір чылға, и анаң андар кӧдіре. Ну, анда пірее сайт аттары турғысчалар онар муңа. Андағ проекттер пір чылға. Ну, мында, ниме, ортымахти, пу ру турча 200 салковай алар ӱчӱн, анаң чыл сай узарадылча, узарадылған анда 1200 турча ру, пасхалары 1500, 2000 хайди-да, 2500, ортымахти мындағ. Аарлығ нимес пу блогтар, сайттар тӧстеглер тіпче, я. Анаң хостинг. Ну, хостинг пая чоохтаам за серверлерде орныхчатхан ӱчӱн кізі тӧлепче. 10 гигабайт ортымахти турча, хайди-да, 100 салковайдаң пасти и анаң андар кӧдіре. Ортымахти 200 салковай пас салған. Пар иң ниик нимелер, піреелер 50-ге дее сатчалар, но олар виртуальный хостинг, короче, орыстап чоохтаза. Олар, ну, оларның пар постарының нимелері, орыстап чоохтаза, ограничениелері, хыстымнығ нимелері пар чізе. Мин тоғыс салған 200 салковай, ноға ол мындағ иптіг мындағ хостингтер. Табырах тоғынчалар, олар тудығ чох полар, и 10 гигабайт ханҷа материал сірер киріп сухсар, олар піди, ну, тың ӱр тип загружаться полбас, орыстап чоохтаза, я. Ну и пілдістіг, блог итчеткен кізінің ады. Ну, нимезі пар, ахчазы же кем, вебмастер тіпчелер, я. Мин мында пас салғам хоңырдаң пасти, хоңыр ниме теен пілчелер? Ноль. Аны Александр Иванович ол терминні кирче, сағынчам, тузаланмазарға, хоңыр нольдаң пасти, мин ипчімнең сурапчам, хоңыр нимедір? Ноль тіпче, ну ладно, сағынчам, чарир. В общем, нольдаң пасти чӱзер муң салковай турча, сайт итче. Миллион салковай турча. Ну, блогтар нимес уже, анзы уже сайттар. Килкім проекттер пілдістіг, я. Ну, ортымахти Абаканда хайди-да блогтар турча 5000, 7, 10 000 салковай. Кем 4000 арсыйдар. Піди олаңай блогтар. Магазиннер турчалар 20, 25 000, 30 000 турчалар. Сайттар. хайдағ туза, ниме, тус саринаң, чылғы саринаң, ну, пілістіг, ниме, блогта идерге итсе, ӱгренерге кирек, ортымахти. Компьютердең кӱннің сай тузаланчатхан кізі, текстер пасчатхан кізі, ортымахти 25-30 час аразына иптіг ит тузаланза, ол читкіҷек пір сайт идерге ӱгреніп аларға. Мында программист поларға кирек чоғыл, я, аны полған кізі идер, кем Word программаны тузаланча, Microsoft Office, я, алай пасха программалар пар. Текстовый программа орыстап чоохтаза. Я. Ну вот, андағ, мындай. Ну и пілістіг, блог идерге итсе, кізінің істіндегі чылғызы поларға кирек. Мода ползын, а мин ӱгреніп аларым хайди дее, я. Вот анзы иң пурнада, мин позым ноға ӱгреніп алғам, а мағаа мағат мотивация кирексін. Мин «Хабар» газетаға ағыл килген полған материал. Анаң мині піди найлы махтап сыхханнар. Найлы мағат пасчазар, можете паза паспасха пісер. Анаң сағын салғам. Паза мин кізілердең сурын чӧрбеспін, позымның СМИ-м ас поларға читер. «Хабарзар» чӧр, анда сурын чӧрчедір, я. Ол туста пасха редактор полған. А, нимес. 10 чыл мының алнында полған. 2008 чылда хайди-да. И сағын салғам, ӱгренерге кирек сайттар идерге. И мин ӱгреніп салғам сайт идерге. Ал полғам курс ол туста, WordPress-тің курсы, 1650 салковайға, и мин ӱгреніп алғам. Ол курстар хоостыра кӧріглер, изері хоостыра ӱнетін одырғам чарым чылҷа. Андар пасчазың, мындар пасчазың, сабы-субы, аны хайди даа полза ит полған. Ну, там чӧптепчем, кізілер дее хай идеялар хайдағ сынап поларлар. Ну, пілістіг, ам пӱӱнгі туста «Хабар» газетада тоғынчатханда, ниме, сайт піліс кирек алғым ни парчаңза, и пілістіг кізінің пілізі ӧсче. Ахча кирегін мин мында чоохтабаам, хайди прай ол алынҷа тема, монетизация адалча. Ондайлар кӧп сынап чоохтаза. И хайдағ блогтарда хайди идерге, анда ол килкім мында. 1 час аразында кізі чоохтап турза, ол алынҷа ӱгренерге кирек аны. Ол килкім мында улуғ тема. Че пӱӱнгі туста интернетте кӧп кізі ахча тоғынча. Блогтардаң, сайттардаң. Ам ӧӧн тоғынчатхан ол системада. Интернет пар. Че, искеннерің ӱчӱн алғыс ползын, сурығлар пар ба? Че, алғыс ползын, сурығлар пірезінің пар ба? Сурығлар. Чииттернің арасында пірее сурығлар пар. Сірернің постарыңның сағыстары, блог алай сайт полар постарыңарда. Аннаңар сағынғазар. Сағыс полған андағ, ну, піс ниме, мне кажется, программист поларға кирек. Ну вот, я, кӧрген, блог идерге итсе, программист поларға кирек чох, вот, чоохтапчам, пазох, анда сірер Word тексті пазох пілчезер, читкіҷең. Чоохтап пирем, нименең артых постың блогы, кӧрімге алза, Инстаграм нимелердең, ВКонтакте, Фейсбуке, пу халых ӱчӱн сайттар, мин адапчам, социальный сетьтерде. Кӧріңер, кирек пазох хайдағ. Кӧзідімге алза, сірер Инстаграмда чыып алдар постарыңның, ну, пілістіг, подписчиктер, сірернің же 10 муң кізі полар, я. Че пірее ниме пол парза, ну, пілбинчем, ну, парольді ундут салза, ну, ладно, анзы ниме полар чарир. Но пірееде анда киліспес нимелер пол парчалар, я. И сірернің аккаунттарыңны чабызарлар. Сірер анда ээзі нимессер. И сірер халып парзар, ол аккаунт чох. И хатап прай ниме идерге кирек полар. Сірер ээзі, Инстаграмның ээзі нимессер, Инстаграмның ээзі пасха. А вот Инстаграм, аны иткен кізі, ол уже хыйға кізі, ноға. А ол пасхаларын чыып алған, позының сайтынзар, я, и кізілер дее ит полған. Мында идӧк, хаҷан сірер постарың пілезер хайди идерге, ведь Инстаграмны иткен кізілер, олар пілчелер нимедір ол хостинг, хайди серверді алып аларға, нинҷе тӧлирге, хайди палғалызарға, хайди служба поддержканаң тоғынарға, я, хайди аның оңдайлары, тӧлеглер хайди парча, хайди рекламаны идерге, хайди Яндекстең палғалыстырарға. Прай ол піліс, ол уже ахча оңдайлары, Инстаграм аны пілче. А Инстаграмзар килген кізілер, олар идӧк ахча тоғынчалар, но Инстаграмнаң артых хаҷан даа тоғын полбастар. Я. А Инстаграмның ээзі хаҷан даа артых тоғынар. Ол чох пасхалар, ағаа полысчалар ахча тоғынар. Инстаграм чахсы тоғынча. Конечно. И ВКонтакте, и Фейсбукта прай ахча, и Одноклассникиде идӧк ахча тоғынчалар. Рекламалар хоостыра, я. Че хаҷан кізі ӱгреніп алза постың блогын идерге, постың сайтын, анда тіс кізі тирең одырыпча, тирең аны пілзе алғым ни. Олдаң іле пу инстаграмщиктернің хыринда чізе. Вот азынаң артых и кізі пілер хайди рекламаны турғызар, ол Яндекстең палғалыстырар, хайди Гуглдың, я, ну, кізінің пілізі артыпча, И пір ле ниме піл полза, сірернің онар, чибіргілер, чӱзер сайт полар арса. И ол уже бизнес. Алҷа. Пілгісі. А хакас тілінің Википедия идер ӱчӱн піске хайдағ ниме кирек? И Википедия Викимедиянаң нименең пасхалча? Но Википедия, пӱӱнгі Викимедия, анда кӧбізі медийный контент, кӧріглер, я? Сомнар. Сомнарға олар акцент итчелер. А Википедия текстер акцент парча, я. Хакас тілінең пу хайдағ даа проект идерге итсе, мин санапчам, пасталарға кирек постың алынҷа блогынаң. Ноға? А ӱгренерге кирек хакас тілінің шрифттерін тузаланарға, тузаланарға пу проекттернің, а Википедия тиксі анда, Википедияның ікі оңдай пар. Пір пу чир ӱстӱнде алғым ни, аны тоғынчатхан проект, андар хозылыбызарға чарир, я, и хакас тілінең алынҷа ит сығарға, кӧбізі идчелер. А мин пос алынҷа сағынчам, идерге кирек алынҷа проект. Ноға? Кирек паза мындағ, вот, Википедия, я, ну, кӧрімге алза, адап саларға. Ну, хакас медиа или хакасский Вики. Ну, хайди даа адап саларға, я, адын табарға чарир. Кӧріңер, хайди ниме. Тігі чир ӱстӱндегі Википедияның, оларның движогы тикке пар, ниме, тарапча, тартча, ӱнетін тикке. Улуғ движок табылча, ну, прай андағ ох. И ит поларға чарир посха, олар чарытчалар, лицензия хоостыра чарытчалар. Пілістіг, хаҷан тігі Википедияда парза, анда пасха чоннарның палғалыстары хоостыра ниме идерге чарир. Че мында даа ол уже интернетте хайди даа полза, постың Википедиязын ит полған полза, аны чарир турғызарға, ну, мин, пу минің нимем, я. Аны чарир турғызарға рекламный проекттер хоостыра. Кӧмес-кӧмес реклама пирібізерге чарир. То есть ол сайт позына ахча тоғынча. А тігі Википедия ахча тоғынминча. Ол аның ӱнетін принципиальный позиция, реклама чох поларға кирек. Если Википедияда реклама кӧрбинче. Ол ниме полча. Ноға, а ол пай кізі идче. А мин иткен ползам, мин идіпчем пос алынҷа. Тігі проектке хозылбин, алынҷа Википедия идіпчем. Вот піске ноға Википедия пір саринаң кирек ох. Кӧзімге алза, чииттер, ну, пірее ӱгренерге сағынча, пірее сӧстің тузазын табыларға кирек че. Сӧстік прайзының словарьлар, допустим, чоғыл же, а хотя пу электронный 2016 чылда сыххан словарь интернетте пар, я. Ну, прайзы аны пілбинчелер, что ол интернетте пар. Ол ноған сӧстік, ну, ноған, я, зілін, ол от кӧкче, я, залай ноған тіпчем мин аны. Ол пар, ну, PDF форматта. PDF-те. Я. Мында сӧстерні кӧрерге чарир. Чарир, че пӱӱнгі туста пу, ну, поисковик хоостыра. Я, кіріг системалары хоостыра, мында оңдайлар кирек. И PDF форматтаң кӧрерге килезер, и хубырзар, я. И ол пістің кирек толдыра шрифт чоғыл. Ол PDF форматтағы пазылған мин оңдайлар хубыр поларға, кӧрімге алза, мында презентация тимнеге тізерзер. Анда таңмалар киліспес. Наны или сом чіли дее турғызарға. Я, аны сом чіли кирек. Ну, пір сӧснең чоохтаза, ол сала оңдайлығ нимес. Тузаланарға, ниме? Я, толдыра нимес. Аннаңар алынҷа сайт поларға кирек. Ну, кӧзімге алза, тіл ӱгренерге сағынчатхан кізі, аны планшетке киріп алып, ол словарьда че. А то тузаланарға можно. Тузаланарға чарир, я. Ниме. Но алынҷа проект полғанза, пу именно блог оңдайынҷа. Анда и табысты кирібізерге чарир, и кӧріглер, и зерізін, и сомнарны. А пу словарьда ол чоғыл. Ноған, пір сӧснең, ну, ниме тізерге, ноған словарьны аларға кирек, я, ол сӧстікті. И ағаа хоза табыс хозыбызарға кирек, сомнарны хозыбызарға кирек, кӧріглерні. Анда толдыра полар. Ол словарь хоостыра иділген, пу Хакас книга издательствозының сайтында пар школьный толковый хакасско-русский словарь пар, я? И анда пар озвучка. Вот, я, вот мин андар тіп, я, таныхтаам, ол издательствоның тоғынҷылары аны иткеннер, оларның табыстары пар, я. Анда сомнар ал чоғыл, и хоостар чоғыл. Анда чоғыл. Андар мин тіпчем, ещё читіре иділген проект, ну, уже чолы пар. Хайда даа полза чолы пар, я. А піди андағ проекттерді, килкім проекттерді идер ӱчӱн хайда даа полза поларға кирек полған кізінің позының блогы. Ноға анда тігі кізі чӱрекке чағын алынча ол нимелерді. Олар, орыстап чоохтаза, пілче кухнязын чізе. А то ведь хаҷан син пілбинчезің, чисто хайдағ ингредиенттерні идерге, ну, и кізі уже ит салар. А хаҷан пілчезің, хаҷан, и кізі уже оңдайлығ пілче, и прай чӧптеглер, аны чӧптестері толдыра алған ниме. И позына туза алча, я. Я, ниме, и аннаңар тадарларның аразында, ну, хакастарның аразында хакас блогерлері кирек, иң пурнада. Аннаңар хакас блогерлер полза, пістің алза хакас тіліне ӱгренчеткен кізілерге хайдағ туза поларҷых, я. Я. И хакас тілінең истерге, кӧрерге сағынчатхан. И мында ам ещё пір нимені хоза чоохтабызим. Юлия Викторовна Костякова, пу кинде турызының устағҷызы чізе. Аның мында пу салынҷа чоох аразында мин сурынған полғам, чарир ба библиотекада иртірерге ӱнетін блогтар итчең мындағ курстар апарарға чарир ба, ол чарир. Ниме, иди чарадығ, чарадығ пирілчеткенде, мин сағынчам, ашса ит кӧрерге, вот, Марина Геннадьевна, может быть, ниме, я, хайдағ даа отдел хоостыра пілбинчем, хайдағ пӧлік хоостыра, че мин тимдезім апарарға андағ нимелерді «Ине тілі» проект хоостыра хада, вот, кӧрімге алза, пӱӱн «Ине тілі» пол парды лекторий, я, лекторий тоозыл парды. Чарир, анаң андар узарыбызарға пу теманы, мин тимдезім уже кӧні блогтарнаң айғазып кем че, я, улуғ часта кӧрімге алза, вот, ну, 4 час чарымға, я, піс ам чоохтасхан полза, кізілер хынзалар, я, піс уже ӱгренчебіс хайди сайттар идерге. И уже блогтарда прай кӧзіт, ну, ниме, пасти, и прай ол занятиелер тикке полар библиотекада. В общем, андағ пока чоох пар, хаҷан аны чоохтаза полар кирек полар. Хаҷан иртірҷе. Ну, вот, андағ пілем. Че, ниме, тузым тоозылған чіли. Че, алғыс ползын прайзына, искен ӱчӱн, килген ӱчӱн, ам хада прайзы сомға суурынып салар, пістің ол чисто для отчёта общая фотография нужна. Прайзы хада сомға суурынып салар. Я. Искен, кӧрген кізілер хада пістің. И Марина інде ноға кирек, я. Ойлап чӧрген кізілер идӧк, я. Ну, че, пралар. Мында пусть ниме ползын, пу... Я, заставка ползын, пу. Я. Или пастағы нимені ит саларға чарир. Піске хакас тілінде интернетке кірерге кирек. Аннаңар кӧзідімге алза, кнопка пазыбыстың анда. Хакас книгазын, хакас книгазын, аудиокнигалар хакас тілінең, идӧк уғаа чахсы пір проект итчеткені пар пістің, я. Так, ползын, я. А, ползын, ползын, аха. Піс анда ма? Аха. Хыстым. Че, халғанҷы. Анда арығла. И мин фотоаппаратым ещё. Аха. Вроде бы. Аха, че, аха.